Vous savez, Claude Vigée est avec nous ce soir, en pensée en tout cas. On lui passera le film de la soirée. Je crois que ça lui fera très plaisir de le voir. Claude Vigée est souvent venu à Strasbourg, à la librairie et à d'autres endroits, donc c'est un ami de la ville. La balade Claude Vigée qui a eu lieu tout à l'heure a drainé beaucoup de monde dans les lieux strasbourgeois de Vigée, dont Fustel de Coulanges et la cathédrale et d'autres endroits. On va passer 1h30 ensemble. Aline Martin et Jean Laurin ont monté une soirée éclectique où Vigée sera entendu sous différentes formes musicales et dans différents textes. Et je voudrais vraiment qu'on applaudisse l'artiste qui va ouvrir la soirée. C'est un grand honneur pour nous de la recevoir à Strasbourg ce soir. C'est Sylvie Reff. Je suppose que c'est là qu'il a parlé. Dans les années 50, lorsque Claude Vigée rentrait des États-Unis, où il s'était réfugié en 1943, contraint par la guerre, et qu'il revenait dans notre ville natale commune de Bischwiller, il s'empressait toujours d'aller visiter ses nombreux amis, qu'il appréciait tous pour sa simplicité et sa gentillesse, et qu'il appelait de Streuze Claude. Cette chanson que je vais vous chanter lui est dédiée, mais dédiée aussi à tous les juifs de cette communauté juive qui était encore importante dans ces années 50 et que l'on voyait tous les samedis matins s'acheminer dignement, complet et chapeau sombre, vers la synagogue. Fromme Juden sind in die Schule gegangen und welcher Jude ist nicht fromm. Cette chanson dit en substance: lorsque tout va mal, ne demandez pas où est Dieu, demandez plutôt où est l'homme. Le refrain est tiré du Paisarbrief que Claude Vigée cite en yiddish intégralement dans l'un de ses livres. Et ce refrain désabusé dit en substance ceci: bouffer, baffrer, picoler, voilà à peu près tout ce qu'ils aiment faire, les êtres humains. Mais cette chanson interroge aussi et demande où ont passé tous ces juifs pendant la dernière guerre. Ils étaient là, ils ont disparu. Seuls le savent les nuages qui tout voient de l'histoire des hommes, qui jamais rien ne révèlent. Seuls le savent les poissons muets au fond du Rhin. Et ne demandez pas où était Dieu, et demandez plutôt où était l'homme. Et la belle Sarah, où a-t-elle passé? Et tous ces juifs du samedi matin, on les voit accoudés sur les nuages de l'autre côté du ciel quand on regarde bien. Et ils nous crient à travers les espaces: n'ayez pas peur d'aimer, sinon le règne ne viendra jamais. On raconte que dans les camps, lorsque l'être humain avait perdu ses entrailles de compassion et qu'il n'entendait même pas pleurer les petits enfants abandonnés qui criaient après leur mère, le bois des baraques et des meubles, outrés de ce que l'être humain n'arrivait plus à vibrer, eh bien ce bois se mit à vibrer doucement, puis de plus en plus fort, jusqu'à reproduire une sorte de berceuse pour les enfants. Car où va l'amour dont les petits-enfants sont tellement pleins quand on est grand et qu'on en a le plus besoin? Il semble avoir disparu dans les trous de l'air. Et pourtant, quand on se penche au fond du sang, là où le souffle s'enracine avec l'espérance, on peut le retrouver, car Dieu habite là où on le laisse entrer. Wo sind denn alle Juden im letzten Krieg? Das wissen nur mehr, wo die gewohnten blieb. Das wissen nur mehr stille Fisch im Alterin. Aber freuen nicht, wo der Gott ist gesehen, freuen der, wo der Mensch ist gesehen. Aber le bon, ist die ganze
Lauren, aber auch le par le pauvre, ist die ganze Lauren. Wohlstand, Schilzara und Männer wie die Schöpfe sind Schüler sind gegangen. Farflöje in der Luft, Farflöje mit der Zeit, sie schüttet den Kopf auf der anderen Seite. Und rufen mir keine Angst an sich die Liebe, sonst kommt's reich nie, sonst kommt's reich nie. Ihr wisst doch genau, wo der Herrgott wohnt, die Buntholz, wo sie kommt. Aber le Baufe, ist die ganze Milauche, aber auch le Baufe, ist die ganze Milauche. Wie die Kinder im Totenhus, wie von der Mütter an mir Hiele, und Braten von der Welt und Braten von der Tierhaus mit mir Hiele. Und an der Stelle Schlüfflied gebispert, lieb und Holz, wo sie kam, aber freue nicht, wo der Herrgott ist gesehen, freue hinter, wo der Mensch ist gesehen, aber auch le Baufe, ist die ganze Milauche, aber auch le Baufe, ist die ganze Milauche. Wo geht denn die ganz liebe Sonne, wo die kleine Kinder steckt? Verflöht in der Luft, verflöht sie mit der Zeit, wenn was sie brücht, ist selbst weg. Mein Herzen umsingen, tief im Blut, du wo die Hoffnung sich in Wurzeln tut, aber freue nicht, wo der Herrgott ist gesehen, freue hinter, wo der Mensch ist gesehen. Aber le Baufe, ist die ganze Milauche, aber auch le Baufe, ist die ganze Milauche. Merci. Partir, tout quitter, comme Abraham. Partir presque aussi nu qu'à la naissance, fléché vers l'inconnu. Tant d'êtres ont connu cette situation. Claude Vigée aussi, lorsqu'il a dû partir en 1943 brusquement vers les États-Unis. Mais s'il a connu l'exil, il n'a pas connu l'oubli, car le buisson ardent de sa mémoire toujours amureuse lui a permis de construire une patrie avec son œuvre. D'autres n'ont pas eu cette chance. D'autres migrants partis au loin, en abandonnant tout derrière eux, se sont noyés dans la mer. Et je tenais à chanter cette chanson que j'avais faite il y a 10 ans déjà, hélas. Ils dorment à jamais sur le sable, les yeux scellés, ils poursuivent leur voyage. Nul ne sait s'ils arriveront un jour. Ils ont cru que l'ailleurs guérit toute blessure, qu'au pays blanc la vie serait moins dure. Comment jamais cesser de rêver? Abanakana, Abanasira, Abanakana, Abanasira. Im Sand, da sind junge Leichen,
Menschen, der Bezügen sehr widerstreiten. Niemand weiß genau, kommen sie mal an. Sie sind auch von ihrer Mütter geboren und haben die Hoffnung verloren. Schon schwelte sie nicht übers Meer. Ils dorment au bord de la terre promise, sans assurance et sans valise. Comment jamais cesser de rêver? Un jour nous les rejoindrons sur cette grève. Quand nous franchirons le grand rêve, nous aussi n'emmènerons que nos cœurs. Oh, Benakana, oh, Benasira, oh, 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 Benakana, oh, Benasira, oh, oh, oh. Parmi la centaine de livres que Claude Vigée a publiés, se trouve quelque part cette petite phrase « Toute ma force est faite de tendresse secrète ». La tendresse est sa souveraine douceur, tellement plus puissante que la violence, d'où jaillissent la peur et les guerres sans fin, à s'en interroger, comme dans cette chanson qui n'est pas de moi, mais que j'aime beaucoup chanter, et qui demande sans fin, quand enfin comprendra-t-on, car où ont passé les fleurs, cueillies par des jeunes filles, et les jeunes filles prises par des hommes, et les hommes devenus soldats, et les soldats transformés en tombes, et les tombes couvertes de fleurs, et les fleurs cueillies par des jeunes filles, et les jeunes filles, etc. De quoi se rappeler que la seule patrie habitable est celle qui se trouve en avant de nous et qui est à construire avec les plus beaux fragments de nos rêves. Sag mir, wo die Blumen sind, wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Blumen sind, was ist geschehen? Menschen pflückten sie geschwind, Menschen pflückten sie geschwind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Menschen sind, wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Menschen sind, was ist geschehen? Männer nahmen sie geschwind, Männer nahmen sie geschwind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Männer sind, wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Männer sind, was ist geschehen? Zogen vor der Krieg beginnt, zogen vor der Krieg beginnt. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag, wo die Soldaten sind, wo sind sie geblieben? Sag, wo die Soldaten sind, was ist geschehen? Über Gräbern weht der Wind, über Gräbern weht der Wind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Gräber sind,
Wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Gräber sind. Was ist geschehen? Blumen wehen im Sommerwind, Blumen wehen im Sommerwind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Blumen sind, wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Blumen sind, was ist geschehen? Mädchen pflückten sie geschwind, Mädchen pflückten sie geschwind. Wann wird man je verstehen, wann wird man je verstehen? Merci. Je suis un juif alsacien, donc doublement juif et doublement alsacien, écrit Claude Vigée dans Les Orties Noires. Né Strauss en 1921 à Bischwiller, le poète Claude Vigée est issu d'une famille juive alsacienne. En 1939, évacué puis expulsé d'Alsace avec tous les siens à la suite de l'occupation nazie, il trouve refuge à Toulouse où il reprend ses études de médecine et rejoint un groupe de résistance juive. Il prend le pseudonyme de Vigée pour signer ses premiers poèmes, publiés dans la revue Poésie 1942 de Pierre Segers. De son premier poème, La lutte avec l'ange, Vigée dit « C'était la lutte avec l'ennemi, avec celui qui cherchait ta mort, qui t'attend dans la nuit pour te détruire, pour te supprimer, pour faire que tu n'aies pas de temps, que tu n'aies pas de lendemain. » En 1943, c'est l'exil aux États-Unis où il s'installe jusqu'en 1959, avant de partir vivre en Israël. Un départ vécu comme un retour. La complexité, les contradictions de la vie le long de la frontière se révélaient soudain, comme ça, par la langue même. C'était donc pas si simple de naître en Alsace, de vivre en Alsace, d'y grandir, d'y parler. Accueillant en moi les récits bizarres de mes anciens, j'ai capté leur propre enfance qui remontait vers la mienne dès qu'à mon écoute les phrases arrachées à leur vieillesse illuminaient brusquement en chacun de nous les cryptes obscures de l'oubli. Explorant les racines muettes qui nous furent un temps communes, j'ai voulu leur conférer forme et structure, leur restituer un visage individuel, bien qu'imaginaire, dans l'espace sans limite du livre. Le livre qui nous parle à tous pour nous faire vivre ou revivre ensemble aujourd'hui. L'exil naît de l'oubli. L'exil fängt an im Vergessen. Mon grand-père maternel, Léopold, Ein Jud vom Land, kräftig und grob. portait un sac de blé de 50 kilos d'un village du Ried à l'autre. Ein Kinderspielfirne. Et se battait dans les auberges à coups de chaises avec les gentils, pour un oui, pour un non. Il venait Vom äußersten Norden vom Elsass. d'un hameau dont la communauté juive s'était effritée à la fin du siècle dernier. Émigré à Bischwiller en 1910, Hat sich nie können Dresden. de l'exil doré dans sa petite ville d'adoption où il s'appliquait, non sans mal, à mener la vie respectable d'un père de famille bourgeois de confession mosaïque. Wie es hat geheissen, bei unseren Nachbarn, badische Juden, unter dem Kaiser Wilhelm II. J'ai gardé de Léopold un carnet intime, promené pendant la guerre et l'exode de 1940 dans nos valises, à travers la France entière. Transporté en Amérique lorsque je fus forcé de fuir Toulouse, ma ville refuge, vers 1943, pour échapper à la curiosité de la police d'État.
Je l'ai devant moi ce soir, le minuscule carnet jauni et écorné de mon grand-père Léopold. Auf Hebräisch hat seiner Name stolzer gelungen. Kämpfender Leb, Sohn vom Leuchtenden. Il est posé sur ma table de travail, dans ma maison de pierre jaune à reflets roux, à Jérusalem, en Judée. J'y déchiffre ceci qu'il a tracé le 17 mars 1910, le lendemain de son départ de Seebach, en Alsace septentrionale. Hit, meine schön schwarz und weiß Erd verloren, für in der besten Land zu versüffen, wo kein einziger Obstbaum wächst. J'écris ceci par manque d'argent, Für die Zeit zu vertreiben. pour passer le temps. Je n'ai jamais trouvé meilleure définition de l'acte littéraire. In diesen netten Bischwiler Wäldern, da bin ich oft Schölschwänze gegangen. Überhaupt auf dem Hasensprung hinter dem Kirchhof, wo die Häsler rüber und never hüpsen und ihre grünen Ohren spitzen zwischen den Sandhiefen und den morschen Tannenwurzeln. Da habe ich mein Velo gegen einen Baumstamm geschmissen, in der Mitte von der gelb-roten Hecke, und bin als gerade stehen geblieben, unter den Ästen von den Birken oder von den Eichen, in meinem Pellerin mit dem blöden Capuchon eingewickelt, mitten im Regen und im Nebel, wo sich übers Redland herschlicht, vom Nordrhein dort hinter dem Schilf. Aus diesen Velofahrten im Regen, durch den Gräser und den Merjetaler Wald, habe ich später alle meine Gedichte herausgefischt. Kopf und Buckel über die Längstange gebet, habe ich mit beiden Schenkel auf meinem Vorkreisrädel durch die Reihe nach drauf losgetreten. So bin ich vorwärts gerast von meinem gebirglichen Jerusalem im Elsass bis zu dem helleren, näheren Jerusalem im gelobten Land, wo sich das Bergelicht von Judäa in Ewigkeit zu einer Steinkron, hoch drüber im Morgenrot, wie dunkles Gold verklärt. Alles Leben und Treiben ist eine Wallfahrt zum unbekannten Ort vom Anfang. Alles Dichte, eine lange Velodür durchs heilige Land bis zu dem Ursprung, wo es nirgends gibt. Das Licht, wie heute Morgen über Jerusalem vom Himmel abströmt, ist gerade so not und so unfassbar, als wie der Landreihe im Elsass, Zellemuls im Ried, am Ende vom Herbst während der Kinderjahre. Ich habe noch niemals meine Heimat verloren. Niemals komme ich je bis an. De ces courses en bicyclette, dans les forêts de Marienthal et de Gries, sont sortis tous mes poèmes. Courbé sur le guidon de mon vélo d'avant-guerre, je pédalais à toutes jambes dans la nuit pluvieuse, fonçant de ma Jérusalem d'Alsace vers celle plus éclatante et plus âpre qui condense la lumière des hauts lieux de Judée. Toute vie, toute poésie ne sont que remontées vers l'origine inexistante. L'averse de l'aube sur Jérusalem, aujourd'hui, est aussi proche, aussi insaisissable que la pluie de campagne, jadis, en Alsace. Jamais, jamais je n'ai quitté ma patrie. Jamais je n'y parviendrai. Les Kornlöffel.
c'est bon. Schwarze Sängesel flackern im Wind, ein elsässisches Requiem. Manchmal, glaube ich, hängt mir noch etwas im Ohr von den gemurmelten Wörtern, wo längst vergessene Stimmen früher ganz leislich haben gesagt. So rieselt der Landreihe im Spätjahr, geduldig durch deren Blätter, am Rand vom grünen Laubwald, wo's Rotbäschel rüscht, und tröpfelt dann in die Erde, miesele still wie Sod, ganz tief dort drunter, im schwarzen Sängeselpfad. Parfois, je crois surprendre un écho dans l'oreille de ces mots murmurés que des voix de jadis, depuis longtemps perdues, disaient presque en silence. Ainsi sointe la pluie de campagne en automne, à travers les feuilles mortes, avec tant de patience, à la lisière du petit bois de chêne gris et touffu, où le ruisseau rouge chuchote, puis elle s'enfuit goutte à goutte dans la terre, à pas de souriceau, comme fait la semence, par le chemin profond lassante aux orties noires. Ja, ihr liebe Kinder, so hat als unsere Grosel, zaraselig, so versehbar bei Weißenbusch, gescheit und tiefsinnig angesiefzt. Und dann hat sich ihre Brustkaste im gestickten Gasse weg, bleischwer wie der Geisenberry, gegen den Himmel gelipft. Es ist alles gelebt auf dieser miesen Welt, aber wie? Eh oui, pauvre chérie. Ainsi notre grand-mère Sarah, Dieu et son âme, native de Sebar auprès de Wissembourg, parlait en soupirant, avec grande sagesse, et sa blouse brodée lourde comme du plomb se soulevait alors sur son ample poitrine. Comme près d'Altenstadt, la colline des chèvres. Tout ça s'appelle vivre en notre triste monde, mais comment y vit-on? Was ist denn eigentlich geschehen mit euch alle, Herr Netti, Meidler und Böwe, wo mit mir zellemulst am Eck vom Baumplätzl dort mit runde, dunkle Lockenköpf oder blonde, lange seidene Zöpf, freimorgens, schön süfer gestrahlt, die Züge leihend noch frisch gewaschen, auf holzerne Gradin, ein Reihe hinter der anderen, in der Bubbele schön im Kreis, so ruhig und gehorsam sind guckt. À propos, dites-moi, qu'est-il donc advenu de ces gentils garçons, de ces filles mignonnes, qui jadis, avec moi, étaient assis en rond, si sages, si tranquilles, sur les gradins de bois, un rang derrière l'autre, à l'angle de la place des Platanes, là-bas, dans l'antique bâtisse de la salle d'asile, avec leurs têtes rondes aux cheveux bruns bouclés, leurs nattes de soie blonde soigneusement tressées. Tôt matin, ils étaient tous proprement peignés, de temps à autre aussi même lavés de frais. In de Wirbelwind vom schlimmen Leben hin, haben euch miteinander gestürzt wie verrückt. Leider, die wichtigste Kunst von allen haben sie natürlich vergessen, ihre Kinderköpfe frei genug inzudrästern. Es ist nämlich der Ort, wie sich der arme Teufel, der hilflose Mensch, am allerbesten trägt vor all diesen Verführer in Uniform. Auf Befehl, Herr Reichsmarschall, oder Danke für Futre, mon General. Im Hirn haben die alle ja dieselben Pläne. Feldwebel, Kaiser und Kommissar, Gaunerleiter, Henker, Malermeister, Kinderschänder und Massenmärter, Metzgergesellen von Hewe wie von Treven. Das sind im braven Elsässer seine bösen Geister. Vous vous êtes lancés tout nus comme des fous, droit dans le tourbillon de la terrible vie. Par malheur, le secret le plus utile aux hommes, vos maîtres, vos aînés, du haut de leur sapience, ont unanimement préféré oublier de le verser avec l'entonnoir de la science dans vos cerveaux d'enfants, trop pleins de confiance.
Il s'agissait de voir comment ce pauvre diable, l'être humain sans défense, pourrait sauver sa peau en s'arrachant aux griffes de tant de séduisants fureurs en uniforme. « À vos ordres toujours, monsieur le Reichsmarschall. Puis demain, tant que vous foutrez, mon général. » Dans leur crâne, ceux-là ont le même projet, l'adjudant, le Kaiser ou bien le commissaire, le gouverneur brigand, le peintre en bâtiment, tous ces bourreaux d'enfants, ces assassins en gros, les compagnons bouchés d'ici ou de là-bas, sont les mauvais esprits de mon brave Alsacien. Nur weit vom Geschütz gibt's all die Soldaten. Ce n'est que s'il se tient à distance du feu que le troupier alsacien deviendra vieux. Am schönen Tag heisst sowieso Schluss mit allem Mucken und mit allen Nationen. Ob wir drüber lachen oder heulen, bald knallt im Knick der letzte Hexenschuss. So langsam geht's senil für unsere gnabberische Generationen. Quoi qu'il arrive un jour, il faut qu'on en finisse avec nos collections d'insectes et de nations, qu'on en rit ou bien qu'on en pleure. Bientôt nous entendrons claquer dans notre cou la balle qui produit et guérit d'un seul coup notre ultime torticolis. Demain iront en paradis clopinant des deux pieds toutes nos générations. Et maintenant, Isabelle Grüsenmeyer et Thomas Etterle. Strudel steht am 7 auf, macht am Morgen die Läden auf. Es wär viel lieber noch im Bett, weil der Lied, das geht doch nicht. Brüne schön mit Bändel dran, die zeigt's halt am liebsten an. Die Stolle schön hätt's immer an, weil der Lied, es passt sich an. Weil der Lied, noch weil der Lied. Strudel macht nicht, was es will, so wird's nicht oft ausgelacht, weil der Lied, doch weil der Lied. Das Leben läuft nicht immer flott, jeder wird mal ausgemacht. Strudel hat ein roter Hut vor dem Spiel, was der gut. So treut's nicht nüss unter Lied, weil der Lied, nur weil der Lied. Strudel hat gern Farbe an, es Leut als bunte Kleider an, es Leid noch weiß und schwarz sie an, weil der Lied blitz nur ein Wahn, weil der Lied, nur weil der Lied. Strudel macht nicht, was es will, so wird's nicht oft ausgelacht, weil der Lied, nur weil der Lied. Das Leben läuft nicht immer flott, jeder wird mal ausgemacht. Jahrelang noch weil der Lied, sagt es dann, es ist jetzt Zeit. Es macht nichts mehr, noch weil der Lied, es ist jetzt frei, ja frei und fit. Und jetzt ist's ganz egal, Strudel geht nach Einwahl. Es hilft all die Lieds zu babbeln und wie das jetzt durchbleibt. Blab, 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 blab. Blab, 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 blab. Blab, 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 blab. Blab, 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 blab. Leute, Strudel an, was setzt dein Hit an? Streut so unter d Lied, es freut nix nach de Lied. Blab, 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 blab. Blab, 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 blab. Blab, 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 blab. Blab, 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 blab.
min sovrene me save. C'était notre amie Trudel qui ne fait pas les choses parce qu'elle aime les faire, mais parce qu'il fallait les faire comme ça, weil je de lied à cause des gens. Ah ja, c'est so, weil je de lied. Mais le temps aussi, il nous mène par le bout du nez. Arfert uns rom om norre seil. Si le temps est agréable, il passe souvent trop vite. Et quand il est pénible, ben là, on le voit passer. Tsit. Ich träum, de Zeier kennt jetzt hang geblieben. War meine Fantasie aufs Papier zu schreiben. Meine Gedanken, wo de widerst fliehen. Aber die Zeit lässt sich nicht biegen. So wie's wir mit der Kerz. So zieht mich die Zeit vorwärts. Der Traum ist am Ende vom süßen Moment. Bleibt morgen noch da. Die Zeit ist ein ewiger Kampf. Das dort verschwindet, wenn man trübt. Das klingt dann noch viel länger dauert. Doch macht die Zeit grad das Gegenteil. Die Zeit fährt uns rum noch ein Seil, noch ein Seil. Das dort verschwindet. In der Wald, wo Jumre tut und gleich im Zeier, wo dich helfen, schneller drehen. Aber du verwandelst dich Sekunde in so langweilige Stunde, so wie's wir mit der Kerz reim die Zeit alles auch mit Schmerz und ein schwerer Moment findet gar kein Ende. Der Zeier hätte Krampf, die Zeit ist ein ewiger Kampf. Das dort verschwindet. Das klingt noch viel länger dauert. Doch macht die Zeit grad das Gegenteil. Die
Keiner ist Prophet in seinem Land. Nul n'est prophète en son pays. C'est ce que m'a dit un jour mon grand-père quand j'étais enfant. Je ne comprenais pas trop encore. Maintenant, j'ai compris. Keiner ist Prophet in seinem Land. Nee, keiner. J'ai besoin d'une chorale. Est-ce que vous seriez prêts à chanter avec moi? Ils ne vous ont pas encore demandé aujourd'hui. Hein. Alors c'est très simple. Keiner ist Prophet in seinem Land. Nee, keiner. Nee, keiner. C'est juste 2 mots. Même les francophones, ils y arrivent. Hein. Nee, keiner. Nee, keiner. Wunderbar. Noch einmal. Keiner ist Prophet in seinem Land. Nee, keiner. Wunderbar. Wir können anfangen. Choral ist gerichtet. Siehst der Künstler, wie du singt, der auf dem Platz. Der trägt, hat eine schöne Bühne für seinen Ersatz. Will lernen aus der Kunst, packt sein Bindel und geht fort, übt und schafft aus seinen Liedern dann nimmt's Wort. Keiner ist Prophet in seinem Land, nein, keiner, keiner ist Prophet in seinem Land mit seiner Kunst. Keiner ist Prophet in seinem Land, nein, keiner ist Prophet in seinem Land mit seinem Talent. Er stellt seine Seil in den Wind, es ist jetzt Zeit. Er sieht seine Heimat immer kleiner, er ist so weit. Auf der Straße, auf der Bühne in seinem Land wird sein Liedl bald in alle Lied bekannt. Keiner ist Prophet in seinem Land, keiner ist Prophet in seinem Land mit seiner Kunst. Keiner ist Prophet in seinem Land, nein, keiner ist Prophet in seinem Land mit seinem Talent. Bühne, lass keinen Platz für mich in meinem Land. Warum steht unsere Spruch am Straßenrand? Zieht dich durch, ich vertrau nicht den Druck. Verzelaven, geht mein Liedl über Bruck. Keiner ist Prophet in seinem Land, nein, keiner. Bin auch nicht Prophet in meinem Land mit meinem Lied. Keiner ist Prophet in seinem Land, nein, keiner. Bin auch nicht Prophet in meinem Land mit meiner Spur. Nochmal. Keiner ist Prophet in seinem Land, nein, keiner. Bin auch nicht Prophet in meinem Land mit meinem Lied. Keiner ist Prophet in seinem Land, nein, keiner. Bin auch nicht Prophet in meinem Land mit meiner Spruch. Thomas Eterlé, au Térémine, au Caronne. C'est tout pour aujourd'hui.
Bin der Oveveer. Der ein meint's ganz ernst, kehrt ins Frankreich hin. Der andere reist lieber auf Deutschland ins beste Kurort. Ein dritter fährt noch schicker in die Schweiz als zur Erholung. Die Leute passen mir alle ähnlich geht dorten in das Ländel, wo leid auf der letzten Seite vom Rhein, wo die schönsten Triebel gäre im Spätjahr für den Wien. Sie kehren alle miteinander in ein Schlaraffenland. Tel croit sérieusement qu'il n'est heureux qu'en France. L'autre préfère aller en cure au Württemberg. Le dernier, plus futé, se met en Suisse au vert. À mon sens, tous ces gens aspirent en secret au pays couché du côté gauche du Rhin. Là mûrit lentement le plus sec des raisins qu'on vendange en novembre pour faire du bon vin. Tous sont fous alliés. Entre Ried et Vosges se trouve ce pays de cocagne qui leur appartient. Wie kennt heute noch ein Mensch sein Leben gut verwalten? Muss ja nichts wie Leid, Ängste und Schmerz aushalten, da und nach streng über sich selber schalten und komm was will, alle Winterstürme ein Jahrhundert lang zäh durchhalten. Aber die Hauptsache bleibt, immer brav das Müll halten. Das ist bei jedem Donnerwetter der beste Reihenschirm. Im Leben kannst du mit den Nachbarsleuten, du armer Zigeuner, so gut verstehen wie der Witt. Zum Schluss kriegst du von innen doch, sonst noch, ein krummer Tritt ans Loch. Sie sollen sich nennen Find oder Freund, sie können erscheinen notverwandt, so gut als wie kernfremd. Sie rissen dich, dummer Teufel, wenn du zu lang bleibst im Land, alle miteinander am Ende, vom blutigen Arschen weg, dein letztes gestohlenes Hemd. Comment faire aujourd'hui quand tout va de travers pour bien gouverner sa vie? Chacun doit supporter deuil, terreur, agonie. Advienne que pourra, il nous faut affronter durant près d'un siècle les bourrasques du monde. Le conseil le plus sûr reste de bien sagement se taire. Voilà par tous les temps le meilleur paravent. Même si dans la vie tu t'entends à merveille avec tes voisins, pauvre gitan, à la fin ils te donneront un coup de pied au cul, pour rien, qu'ils se disent amis ou ennemis, qu'ils te soient proches parents ou parfaits inconnus. Si tu restes trop longtemps au pays, ils t'arracheront du dos ta dernière chemise volée. Mit welchem späten Nachtschnellzug sind miteinander verloren gegangen? Der Bahnsteig hinter Nirje 2 ist ihre dunkle Tramstation. Wo sind am Ende ihr alle angekommen? Der Feiinger Schiel und der Thomas Fritzl, der Moschel Philipp und der Wiedemann Schorschel, der Heimer Robes, der Uri Bjerl und sogar noch der arme Baveret Werl. Ich rufe euch alle Geduld in Namen, bis dass ich endlich Erik selbst muckst. Herrje, alle unsere Böwe sind elend jung umgekommen in dem verflößten Krieg. Jetzt hängen wir schön unsere Fahnen raus für so viel gefallene Soldaten. Denn die allerbesten Kumpanen vom Tod sind all die Schulkameraden. Mon bon Feinger Jules, mon Thomas Frédéric, ce long Moschel Philippe et le Wiedemann Georges. Heimann Roby, Uri Léon, Uri Pierre, même au bout du relais ce pauvre Édouard Bauer. Je vous appelle tous, patiemment, par vos noms.
Peut-être au fond, là-bas, quelque chose remue. Tous nos garçons, hélas, sont morts à la fleur de l'âge, misérablement dans la maudite guerre. Maintenant, il nous reste à sortir nos drapeaux pour pavoiser la ville en l'honneur des victimes. En tout lieu, les plus sûrs compagnons de la mort, ce sont nos camarades de classe d'autrefois. Au bout de quel pays vous êtes-vous perdus? De quel train de minuit êtes-vous descendus? Le quai de nulle part fut votre terminus. Di Mauro Swing.
Schnuckeloch hat alles, was will. Der Hans im Schnuckeloch hat alles, was will. Und was will, das hat nicht. Und was hat, das will nicht. Überhaupt nicht. Der Hans im Schnuckeloch hat alles, was will. So nicht, so nicht. Der Hans im Schnuckeloch sagt alles, was will. Der Hans im Schnuckeloch sagt alles, was will. Und was sagt, das denkt nicht. Und was denkt, das sagt nicht. Der Hans im Schnuckeloch sagt alles, was will. Singen alle mit. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Whoa, oh, oh. Shibidi-bop. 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 Der Hans im Schnuckeloch geht an, wo will. Der Hans im Schnuckeloch geht an, wo will. Und wo geht, da bleibt nicht. Und wo bleibt, da gefällt's ihm nicht, schon gar nicht. Der Hans im Schnuckeloch geht an, wo so
Geht's? Machen wir weiter. On va continuer avec une petite adaptation du... Oh, vous allez reconnaître, je pense. Seine Sporen verloren, da hat noch mal Lili gesagt, wenn du nicht mehr redest, kriegst du ganz lange Ohren. So hat noch mal Lili gesagt, wenn du nicht mehr redest, kriegst du ganz lange Ohren. So hat noch mal Lili, so, hat noch mal Lili, so hat noch mal Lili gesagt. Sing, so hat noch mal Lili, so hat noch mal Lili gesagt. Dann hat unser Papa zum Doktor müssen gehen, da hat der Doktor ihm gesagt, geh da wieder in die Schule mit rot-weiße Hosen, das hat der Doktor ihm gesagt. Geh da wieder in die Schule mit rot-weiße Hosen, das hat der Doktor ihm so, hat der Doktor ihm so, hat der Doktor ihm gesagt. Also, hat der Doktor ihm so, hat der Doktor ihm gesagt. Dann hat unser Papa in die Schule gehen, da hat der Lehrer ihm gesagt, wenn du nicht mehr redest, kriegst du ganz lange Ohren. Das hat der Lehrer ihm gesagt. Ein bisschen so geht heute nicht verloren. Das hat der Lehrer ihm so, hat der Lehrer ihm so, hat der Lehrer ihm gesagt. Ach so, hat der Lehrer ihm so, hat der Lehrer ihm gesagt. Jetzt echt unser Mann in die Welt herum. Jo, alle tut es leid. Warum blieb der Sturm? Ist nicht so dumm. So haben ihm alle Leute gesagt. Sturm, ist nicht so dumm. So haben alle lieb. Hey, hey, so, haben alle lieb, so haben alle lieb gesagt. So, haben alle lieb, so haben alle lieb. On va continuer avec un traditionnel, avec au chant Monsieur Claude Leflair.
comme les cités, je ne m'aime, pena basque. Hanno trusle tiro te chiamame puttana che vengo tiro pare dopo il caldo te vedo ma non c'è per vendeva però la sindrome mamma mais attends-y, ma Marie, laisse-moi recapturer, mais je m'en garde même, laisse-moi au bout. Ben trop no gaczkano Cabayando pure Ancavate Yo Shunena dovi mechenda Lengjala Eshkanano Merci. À la guitare rythmique, Monsieur Jesse Heilig. À la contrebasse, Monsieur Perry Lamiel. Au chant, Monsieur Claude Leflair. Et notre grand soliste, Monsieur Frankie Reinhardt, d'Imoro Swing. Et au violon, nous avions Mathias Eklen Obernesser, alias Matskat. Der Mandelbaum in Jerusalem. Ein rundes, winziges Bäumele numme schlägt hoch im Himmel aus. Sie ist plötzlich in den Blösten hineingekommen, als wär's ein Sternenfloch. Seine rot-weisse Grolle, seine Flammenzingele, sind der frei morgens aus dem Schüssel raus, zwischen den Knospen ihre zarten, gläserischen Fingernägel ringeln, wo immer wie Sonnengold im Sommergarten lustig rum und numm surren. Ce n'est qu'un petit arbre en sa rondeur fragile,
qui veut s'épanouir au cœur du firmament. Pourtant c'est lui, soudain, qui s'est couvert de fleurs, on dirait dans le ciel, un bouquet de comètes. Ses griffes blanches et roses, ses languettes de flammes, dardent tôt le matin, au bout de chaque tige. Entre les ongles tendres des bourgeons, annelés, gluants, comme du miel, autour desquels murmurent heureuses les abeilles, butinant le soleil dans un jardin d'été. Und wenn wir hier davor trostlos fast 2000 Jahre von unserem geträumten Morgenland so weit im Leben verbannt, wie Leichen versunken im Sumpf und im Sand, in der kalten Nacht haben wir warten. Trotzdem, ihr Levi, Herrgottskinder, bläht am Ende für euch über dem Gittertor der Mandelbaum, wo steht am Rand von unserem Garten, wie unserem jungen Herz von dem steinharten Winter. Et si c'est pour cela qu'inconsolé pendant 2000 années, chassé au bout du monde par l'implacable vie du pays du matin, vu seulement en rêve, nous avons attendu au fond de la nuit froide comme des morts enfouis dans le sable et la boue. Malgré tout, chers enfants du bon Dieu, il refleurit pour vous sur la grille de la porte l'amandier qui s'élance au-dessus du jardin, hors du cœur rajeuni de cet hiver de roc. Unter der breiten Flümenfläche geht beschützt gegen den Todesengel, durch alle weisse Winterstirn und von der Ravenschnäbel fern, wo noch der Kieme vom neuen Leben sättigt, reift schon heimlich in dir, wie im klaren Frühjahrsfeuer mit all seinen Milchzellen, dein Honigsäser Mandelkern. Sous leurs ailes de duvet immense, par les tempêtes blanches des aubes de janvier, bien protégés contre l'ange de la mort, soustraits au bec du méchant corbeau noir qui veut se rassasier du germe de la vie, déjà mûrit secrètement en toi, comme au milieu d'un feu de printemps clair et doux, avec tout son tissu de cellules lactées, le fruit de l'amandier, aussi pur que le miel. Doch droben, auf dem auenhellen, blitzgoldgrünen Wandelstern, wo es nach durch den leeren Himmel fliegt, wenn es noch auf der fremden Erde in alle Länder hinschneit, bläst du doch auf und singst du schon aus jedem bloten Kronenstängel wie anfangs Juni immer Summe in der grünen Freimorgensonne und flichtet dir ein blonder Zopf von deinem warmen Kinderkopf, obwohl er droht, der Todesengel, eben darum, trotzdem, bleibst du mein Jungs, mein Sommerliches, mein immer neues Jérusalem. Là-haut, sur ton étoile errante, à l'œil vert et doré d'éclairs qui volent dans la nuit par les isthmes du ciel, lorsque sur la terre étrangère, longtemps, il neige encore sur les pays sans nom, tu te mets à fleurir et tout à coup tu chantes par chaque tige nue de ta jeune couronne, comme au début de juin, les abeilles bourdonnent dans la lumière verte au lever de l'aurore et tressent une natte blonde sur tes tempes tièdes d'enfant. Oui, bien qu'il te menace, l'archange de la mort, contre lui, justement, malgré tout, tu demeures pour moi la fiancée d'été, ma toute jeune, ma toujours belle, ma nouvelle Jérusalem. Isabelle Marx, Richard Doust et Saouda.
Grüne Augen hat der Baum, schwarze Augen hat die Nacht, blaue Augen hat der Himmel und der Bäum, ich hab a Drimmel. Tige, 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 da. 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 Grimme Fisler hat den Weg, lange Fisler hat den Tag, reute Augen hat das Feuer, spiegel mir den neuen Scheier. Digi, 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 da. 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 Schwere Sachen hat der Sack, schweren Säck tragt er schwer. Wer wird sitzen auf dem Dach, der wird spielen mit der Schell. Tige, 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 da. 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 Ba, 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 ba. Auf dem Weg steht un Baum, steht eingebogen. Sur le chemin, il y a un arbre qui est un peu tordu, qui est tout seul. C'est l'hiver, il fait froid. Et il y a un enfant qui dit à sa maman, je vais grimper sur l'arbre et je ne vais pas le laisser tout seul. Je vais lui chanter une berceuse et je vais lui tenir compagnie pour qu'il ne soit pas tout seul. Alors la maman lui dit, oui c'est bien, mais est-ce que tu pourrais mettre un gros pull parce qu'il fait froid? Peut-être que tu pourrais aussi mettre un manteau. Peut-être que tu pourrais aussi mettre un grand pantalon, un chaud, des grosses chaussettes. Peut-être que tu pourrais mettre aussi des bottes. Peut-être que tu pourrais mettre une écharpe et un bonnet. Et finalement, quand le petit garçon veut s'envoler, eh bien, il est trop lourd. Il n'y arrive plus. Alle Vögel von dem Baum
avec violon ou sans violon, il y a le yiddish qui renaît un peu partout dans le monde, alors que pendant longtemps, on avait honte de parler cette langue. Et bien là, elle est reprise partout, à San Francisco, à Strasbourg, à Odessa, et on fait la fête en yiddish. Mit a Fiedel, ohne Fiedel, wieder klingt a jiddisch Liedel, Mamelöschen siehst doch am Chaie. Kleis ma heintige Chacham im Spielen jiddische Nigunim, zwischen alte Lieder singt man neue. Hat schon auf Jiddisch lang geschwiegen, singen wir mit Vergnügen, es geht dabei a Tänzel Molataham. Toma fehlt a Gramm zum Liedel, sie a Strune bei dem Fiedel, singt man unter Chiribiriba. Toma fehlt a Gramm zum Liedel, sie a Strune bei dem Fiedel, singt man unter Chiribiriba. Chiribim, Chiribam, singt das Unterziehen in einem Chiribim, Chiribam. Und verkehren sich nicht schämen, Chiribim, Chiribam, Chiribim, bam, bim, bam, bam, Chiribiribiribiri, bim, bam, bam, Chiribiribim, bam, bam, Chiribiribiribiri, bim, bam, bam, Chiribiribim, bam, bam. Nach dem Schabbesdicken Kiddisch singt man's mir es euch auf Jiddisch, singen mit a viele die Rabbonim. Sollen alle Jiden wissen, sei auf Rassenes und Brissen, Jiddisch singen alle Mechutonim. Auf Konzerten, Festivalen fließen neue, frische Quellen, jung und alt in einem singen Lieder. Chane, Salmen, Reisel, Litzig, Mäusche, Label, mitten schwitzig, alle Schwester, alle seinen Brüder. Chane, Salmen, Reisel, Litzig, Mäusche, Label, mitten schwitzig, alle Schwester, alle seinen Brüder. Chiribim, Chiribam, sing besonder ziehen einem Chiribim, Chiribam. Und verkehren sich nicht schämen, Chiribim, Chiribam, Chiribim, bam, bim, bam, bam, Chiribiribiribiri, bim, bam, bam, Chiribiribim, bam, bam, Chiribiribiribiri, bim, bam, bam, Chiribiribim, bam, bam. Jiddisch wieder wird geboren, sie ist der Scheuchers nicht verloren, zwei Räufen Pripetschik nicht verloschen. Jeden seinen Einmischbache schicken mit Broche, me schreibt, me redt, me singt auf Mameloschen. Moskau, Peterburg und Kiew, Zaporozhye, Tel Aviv, Strasbourg, Krim, Odessa, Jerusalem. San Francisco und Berditschew, jede Stadt und jede Yeshiv machen doch auf Jiddisch alle Chaim. San Francisco und Berditschew, jede Stadt und jede Yeshiv machen doch auf Jiddisch alle Chaim. L'Chaim, Chiribim, Chiribam, singt besonder ziehen einem Chiribim, Chiribam. Und verkehren sich nicht schämen, Chiribim, Chiribam, Chiribim, bam, bim, bam, bam, Chiribiribiribiri, bim, bam, bam, Chiribiribim, bam, bam, Chiribiribiribiri, bim, bam, bam, Chiribiribim, bam, bam, Chiribim, Chiribam, singt besonder ziehen einem Chiribim, Chiribam. Und verkehren sich nicht schämen, Chiribim, Chiribam, Chiribim, bam, bim, bam, bam, Chiribiribiribiri, bim, bam, bam, Chiribiribim, bam, bam, Chiribiribiribiri, bim,
bam bam, chitty bitty bim bam, chitty bitty bim bam, chitty bitty bim bam bam.